sta perdendo no se deve incasar. 52-46. 54-48. 54-52. 57-52. Dai, difesa! L'altro xe cascà, che gera da farlo dentro. Brava. Bene, perfetto, molto bene. Ciao Dino! Ciao Fabio! Alemão! Eh no, no va el bonus. Mannaggia. Dai, Toni! Ah, Toni! Ah, Toni! No, dai, arbitro, dai! Ma sul serio? Eco. Oh, vol farlo segnar par forza, eh? Vol farlo segnar par forza, eh? 59-58. 60. 61-58. Fale bene. Mamma mia, 24 minuti. Ho solo 24 minuti di batteria, per cui non so cosa dovrò fare. Per carità, non succede. Dai, Pieri! Dai, Pieri! Venezia! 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 Fatto casetta qui, Daria! Parità 61. Bravo! 63-61. 6,64. Troppo distante. È troppo distante. Ehi! 65-64. Basta, pagliaccio! Bravo, Nicolò! 64. Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, difesa! Dai, difesa! Cosa? Cosa hai visto? Ah, no, non abbiamo cambiato. Ma quanto scrive? Perché nella penetrazione io da qua non ho visto, ma da qua davanti, insomma, penetrazione, ovviamente, Sei di fianco, dove... 68-67. 68-69. 68-71. 70-71. Parità. Dai, dai, duri, duri, bassi! Dai, Toni! Muoversi. 7, 6, 5, 4, 3, 73-71. 75-71.